Mes frères, mes sœurs, mes fils, mes filles, bonjour. En vous réitérant mes vœux les meilleurs pour la nouvelle année, je me sens obligé de venir aujourd'hui faire cette annonce, ou plutôt lancer cette alerte, après une série de décès à Yaoundé suite à l'intoxication due au charbon de bois. Eh bien, des preuves médicales et des enquêtes policières à l'appui nous permettent aujourd'hui de l'affirmer, sans risque de nous tromper, que plusieurs décès enregistrés dans certaines formations hospitalières de Yaoundé en cette fin d'année 2023 ont été causés par des gaz toxiques provenant de la brûlure de certains charbons de bois. Vous achetez votre sac de charbon normalement, vous ne vous souciez pas de savoir de quel bois est issu ce charbon, vous n'avez pas particulièrement de soucis quand vous faites votre cuisine au feu de bois, quand vous braisez, quand vous fumez certains aliments. Eh bien, il est grand temps d'y veiller un peu plus. Il apparaît que des bois qui sont traités pour tenir dans la durée à l'usage des pylônes ou des poteaux de transport, de câbles électriques ou téléphoniques ou d'autres usages du genre, dégagent, quand ils sont brûlés, des gaz extrêmement toxiques pouvant donner la mort. On peut aussi se rappeler que les parents nous apprenaient que tel arbre n'est pas bon pour le feu de bois, il ne faut pas venir vous réchauffer à tel bois. Ben, on ne se souciait pas de savoir pourquoi ils le disaient, mais ils avaient une sagesse antique qui leur avait transmis cet enseignement que tous les bois ne sont pas bons à brûler, et particulièrement à côté des êtres vivants, à côté des humains ou des animaux. Dans l'impossibilité de faire la vérification, donc, n'allumez pas des foyers à charbon dans une maison fermée, surtout pas à côté des enfants. Si le feu est fait à l'extérieur de la maison pour vos cuissons diverses, soyez attentifs à tout malaise que vous pouvez ressentir à proximité de cette fumée. En cas de besoin, rendez-vous d'urgence dans une formation sanitaire ou hospitalière sérieuse, ou alors appelez immédiatement votre médecin de famille si vous en avez. Nous espérons que le ministère de la Santé publique prendra des dispositions pour que rapidement ce phénomène soit éradiqué et que les décès ne s'étendent pas. Condoléances aux familles éprouvées qui, par un hasard quelconque, entendront cette alerte. Mais je crois que pour le bien public, pour le bien commun, il fallait bien le dire. Méfions-nous désormais du charbon que nous utilisons pour le feu de bois, que nous faisons quand nous sommes dans nos cuisines ou même à l'extérieur. Cette alerte, vous pouvez la diffuser le plus possible. Elle vaut bien la peine. Une fois de plus, bonne année.